Tau me nyuam Meskas tiag lauj. Cas niam tag uncle. Yog, mus pom koj tiaj luag xwb os yog. Niam. Nyob zoo dab laug, nyob zoo niam, nej tuaj tsi? Tuaj koom kev lom zem os. Koom kev noj haus los. Zoo siab nej tuaj. Cov no yog kuv cov nyab cov niam ntxawm. Cov nyab zoo nkauj no mas zoo nkauj li. Hmo no yog dab laug Nyiaj Sawm thiab nyab nkawd ua dab roog na. Es me nyuam yaus yuav tuaj haus kua ploog. Dab laug Nom Mas yog tus ua na. Cov no yog ua lais los mus haus kua plig. Tshaj foos foos tuag. Mas tau 20 xyoo twb tsis pom neeg ua, kuv nyuam qhuav rov qab pom xwb na. Hmoob tuaj mas Hmoob tuaj pem nyiaj pem kub rau vaj rau tsev, tshuav tuaj mas tshuav tuaj pem kub pem loog, pem kub pem tsev rau vaj rau tsev, koj mas pem nyiaj pem kub, pem kub pem loog rau vaj rau tsev. Kom Nyiaj Sawm no mas nws ua koob ua loo kom lus kuv txhab os. Nyiaj Sawm no mas nws khwv nyiaj khwv kub kom los kuv na, kuv na, Nyiaj Sawm no mas nws tos mas kuv lus qhab os, lus qhab mas lus luaj nti os, lus no tau, lus no tau rau Nyiaj Sawm os, lus no tau rau Nyiaj Sawm os, lus os, lus os, lus. Me nyuam yaus sib tw ua kua plig. Qab kawg ntxim qab kawg. Tub, cas koj tsis mus nrog lawv haus na tub? Tsis xav haus. Tuaj coob coob lom zem xov npo. Thaij ntej lwm hnub nej los laus nej thiaj tau pom. Txhob hais lwm hnub phooj ywg, kis koj qhov movie los peb saib os. Ub, thaum no kuv tseem zoo li no sav na. Tus no yog nyab Koob nyab Kub, niam ntxawm Tsav Yim, nyab Ntxoov Yias, nyab Txawj Zoo, nyab Nyiaj Khwb, nyab dab tsi no, nyab Meej los, nyab dab tsi no, nyab Lwm, nyab Lwm, nyab Pob Zeb, dab laug Pob Zeb, niam ntxawm Tsav Poom. Es ntawm no yog kuv tus me ntxhais hlob thiab nws tus me ab tub. Ces txhob puab. Dab neeg no mus na. Me nyuam ua lwm xwb, me nyuam tsis kam los ua a. Plig lus os, lus no tau li saum, lus os, lus no tau, lus no tau hov. Tsis xav haus hnyav li hnyav. Haus kom tas. Twb yog lawv tsis tshua nyiam haus, nyiam haus li thaum ub nyob tid mas sib txeeb xwb. Ua tim teb chaws Nplog nej cov cousin nyob tid thiab mas haus tsis txaus li yom. Leej Yij, Leej Yij, Leej Yij Iab, Leej Yij Iab. Nws xav tham tus mas Leej Yij Iab, Leej Yij Iab. Nws muab tus dob plaub hau no nws thiaj zoo siab, sib zog dob tiag. Nws muab dob no nws zoo siab. No, no, no. Mob mob na, mob mob na, mob mob na. Mej kuv pais nraud zog. Come on, take one more. Go. Saib cov nraum Nyab Laj no na, saib lawv haus nqaij li cas lawm. Nqaij tau siav los. Haus nqaij 980 ntim li no. Cov no yog cov ib pliag lawv yuav nqa mus siv ua dab roog hauv. Siav los tsis tau? Dab tsi? Ib pliag kuv muab nyiaj koj, koj order tuaj wb os, koj puas nij? Ua cas li os, lub ko ces koj pleev nyiaj tsis ua cas rau. Tseem tshuav tsis tsam tas ne. Thaum kuv muaj nej tsis yuav ne, tam no ces kuv tsis muaj ces pem xeem pog txiv mus dai dej no yom. Tam sim no nkawd muab nkawd lub no muag lawm es nkawd mus ua pem xeem pog lawm no ces puag ta wb mus ces txiv tias txiv yuav mus dai dej na tab sis mas cia seb txiv thiab niam tau los nkawd pais kom twg os, tias nkawd pais tsheej li mas. Es tsam tsis muaj ne. Muaj xwb. Tsam mus tas. Yog mus tas los mam order. Koj tias next week los? Tsis paub tias thaum twg cia niam txiv nkawd tham li cas. Nyab, thaum ub kuv lub ua pob tshaj koj lub plhu ko lawm. Li ko kuv lub es muaj cov ib kab ib kab me me tso ntshav no mas. Es kuv pleev lub ntawd xwb es thiaj pab tau kuv lub plhu xwb os. Es kuv tham tham li nws thiaj li yuav rau kuv, nws thiaj siv ib lub, nws thiaj tias ub haum nws thiab yom. Kuv lub peb ua li ntawd peb muab cov tso ntshav liab liab ko thiab tej thaum ces koj ib nyuag pleev kiag tshuaj rau ces cia li ua pob tej lub pob loj na. Tsis haum tshuaj dab tsi thiab lotion tsis haum li kuv no. Kuv haum tib lub ntawd. Kuv tsom li no lwm hnub nej mam li saib thaum nej laus na. Thaum hluas no nej txhob saib, nej saib thaum nej laus. Tus no yog peb tus me npauj npaim tig luag ntxhi mas. Phooj ywg nyob zoo os, koj muab ua ib qho memory cia kuv na no. Tag nrho peb teg ko dab laug. Ces tus no yog nyab Neej Hwm na, nyab lwm hnub mas no tseem hluas tseem tshuav qhov yuav laus tshaj koj, hnub mas koj mam saib no. Cas koj tsis tsom kuv ntev zog na thaum ntawd na. Thaum ntawd ces yeej paub li no. Rov qab mus kiv phauj Tswb qhov movie saib seb. Tus tom no yog niam tais Luag Ntxhi os. Luag Ntxhi, luag nyav tuaj. Tus no yog me ntxhais los? No yog me ntxhais Kab yom. Luag Ntxhi na. Xyov tus Luag Ntxhi los Luag Ntxhi ho, tus tsis yog Luag Ntxhi los yeej Luag Ntxhi li na. Ua kuv mas kuv yeej nyob tas li hos. Yog qhov twg na? Thaij Luag Ntxhi tas no yog Luag Nyav. Twb tsis tau keej txaus thiab yog li na. Li no, tsom li no rau nej saib. Tus xav saib los saib os, nej tsis xav saib los txhob xav cas peb nawb. Thaij tso hauv. Ua ntawd na, sib ntsib dua.